Þriðjungur þjóðarinnar verður heitavatnslaus í kvöld og á morgun þegar lokað verður fyrir heitt vatn á stórum hluta höfuðborgarsvæðisins. Aðgerðin er sú stærsta í sögu Veitna. Vararíkissaksóknari var í dag beðinn að skila vinnutölvu og lyklum en beðinn afturkölluð þegar hann mótmælti. Ráðherra verður líklega ekki búin að taka afstöðu til brottvikningar hans þegar hann á að snúa aftur úr frí. Kamala Harris verður formlega útnefnd sem forsetaframbjóðandi demókrata á landsþingi flokksins sem hefst í dag. Búast má við deilum afstöðu flokksins og stjórnvalda til átakana í Miðausturlöndum. Varnargarðurinn við Hagafell orðin og yfir 12 metrar á hæð. Unnið dag og nótt við að hækkan, enda mikið í húfi því þaðan bein leið niður í Svartsengi. Í lítilli ullarvinnslu norður í Öxarfirði spinna ungir bændur lopa úr ull frá nágrönnum sínum í sveitinni. Margt prjónafólk sækist sérstaklega eftir lopa beint frá bíli. Gott kvöld. Skrúfað verður fyrir heitavatnið hjá þriðjungi þjóðarinnar í kvöld þegar lokað verður fyrir svokallaða suðuræð á höfuðborgarsvæðinu. Pétur Magnússon fréttamaður, þetta mjög umfangsmikil lokun, það ekki? Jú, sikkert, hún mjög umfangsmikil. Þetta umfangsmesta aðgerð sem Veitur hafa ráðist í. Klukkan 10 í kvöld verður lokað fyrir þessa suðuræð sem hérna fyrir aftan mig og við það fer heitavatnið af stórum hluta höfuðborgarsvæðisins, nær allur suður hlutin. Þetta Hafnarfjörður, Garðabær, Altanes, nær allur Kópavogur, Norðlingaholt, Breiðholt, Almannadalur og Hólmsheiði. Þetta það bil 120.000 mann sem verða fyrir áhrifum af þessu og áhrifum muni vara minnsta kosti þangað til á miðvikudag. Búist við því að kerfið verður búið að jafna sig að fullu svona hádegi á miðvikudag. Það alveg ljóst að áhrifin verða mikil. Heimilin verða algjörlega heitavatnslaus og með öllum þeim afleiðingum en áhyggjurnar eru hvað helst að þegar heitavatnið kemur aftur á miðvikudaginn að þá geti orðið tjón á heimilum, sérstaklega þar sem ekki búið að skrúa fyrir inntak. Veitur hafa þess vegna beðið að íbúar í þessum hverfum fylgist vel með undirbúi þetta og leitir sér upplýsinga á vef Veitna. Þessi aðgerð hefur verið í undirbúningi í nokkur tíma og upplýsingar hafa verið að leka út það síð bara núna í nokkra mánuði. En þessi aðgerð mun ekki bara hafa áhrif á heimilin, heldur munum líka hafa mikil áhrif á fyrirtæki og stofnanir sem hafa rekstur á þessum suður hluta höfuðborgarsvæðisins. Við kíktum í heimsókn á nokkra staði sem munum verða fyrir áhrifum þessa. Við skulum heyra hvað þeir atvinnurekendur sögðu. Það ekkert annað að gera en að loka sundlaugunum. Við getum ekki brugðist við með neinum öðrum hætti. Getum ekki verið búið upp á sundlaugar og enga sturtu og kaldar köld kvöld. Allar sundlaugar í Hafnarfirði, Garðabæ og Kópavogi verða lokaðar á morgun sem og Breiðholts og Árbæjarlaug. Þá lokar einnig baðlónið Sky Lagoon á Kársnesi. Líkamsræktarstöðvar verða víðast hvar opnar en þar verða sturtuklefar hins vegar lokaðir. Vonast til að hægt verða að opna sundlaugar á miðvikudags morgun. Sem fyrst vonandi, það fer bara eftir aðstæðum hvað heita vatnið er ekki að koma á miðvikudags morgunni. Og hvað hún kólnar mikið á þeim tíma sem líður. Starfsemi hársnirti stofa verður takmörkuð á morgun. Sumar stofur loka og meðan aðrar bjóða aðeins upp á klippingu og byðja viðskiptavini að mæta með hreint hár. Það bara við þurfum að loka eða þú veist það verður einn að klippa. Það bara þetta klippa, við getum ekki skóla. Af því við notum mikið heitt vatn í það. Þannig að það verður enginn að vinna morgun. Á Hrafnistuheimilinu í Hafnarfirði undirbýr starfsfólk einnig næstu daga. Ákveðið hefur verið að halda sumar grill á morgun, bæði til dægra styttingar og til að spara uppvask. Við þurfum náttúrulega að hafa ýmislegt í huga. Sjálfsögðu getum við ekki búið að bað á morgun, þannig að við breytum bara baðtímum og finnum lausn á því. Síðan er það kannski hitinn á húsinu sem við þurfum að passa og við þurfum í það núna bara að kynda aðeins upp og síðan pössum við bara glugga og hurðir að það sé ekki allt galopið og reynum bara að breiðast við þannig en þannig að einhver verið kalt, bara hlýföt, teppi og annað ef á þarf að halda.
Dómsmálaráðherra efast að hún verði búin að taka ákvörðun í máli Helga Magnúsar Gunnarssonar vararíkissaksóknara áður en hann á að mæta aftur úr fríi á föstudag. Helgi Magnús var í dag beðin að skila vinnutölvu og lyklum sem hann neitaði og beðininn þá dreginn til baka. Gustaf hefur Helga Magnús síðan hann tjáði sig málefni hælisleitenda og flóttafólks í tengslum við mál ofbeldismannsins Mohameds Kurani sem meðal annars hafði ofsótt Helga. Samtökin Solaris kærðu Helga til lögreglu fyrir hatursorðræðu og ríkissaksóknari Sigríður Friðjónsdóttir fór þess á leit við dómsmálaráðherra að Helga yrði vikið tímabundið frá störfum vegna ummælanna sem hún sagði ósæmileg og ósamrýmanleg starfi hans. Þetta var fyrir 3 vikum og enn hefur ráðherra ekki afgreitt erindið. Nei, ég ekki búin að gera það. Ég hef verið að leita með ráðgjafar bæði innan og utan ráðuneytisins og það verða einhverjir dagar í að ég komist að niðurstöðu en það líður að því. Helgi Magnús í sumarfríi og ætti að snúa aftur úr því á föstudag. Verður búin að taka ákvörðun fyrir þann tíma? Mér finnst það ólíklegt en já, vika er langur tími pólitík. Helga Magnúsi barst í dag 12 póstur frá skrifstofustjóra ríkissaksóknara þar sem hann var beðin að skila vinnutölvunni sinni lykli og aðgangi að bílastæði. Nú ert þú að segja mér fréttir, ég hef ekki heyrt þetta. Ég sé ekki að þessi lagaheimild fyrir ríkissaksóknara að halda mér heima í starfi á fullum launum og gera mér ekki kleift að vinna eða rækja þann starfa sem ég skipaði til að ráðherra. Og mér finnst að eins og þessi verið að taka fram fyrir hendar og ráðherra hún með þetta á sínu borði og hlýtum að fara að komast að niður stöðu og ég ætla ekki að skila þessum lyklum eða tölvu fyrir að ráðherra búin að ákveða það að ég eiga að gera það, það ráðherra að ákveða það. Á 7. tímanum barst fréttastofu svar frá Sigríði Friðjónsdóttur ríkissaksóknara þar sem hún rökstyður beiðnina til Helga með því að vinnuframlagans hafi verið afþakkað þar til ráðherra kæmist að niðurstöðu. En að hins vegar hefði nú verið ákveðið að grípa ekki til þess að láta hann skila 12 og lyklum fyrir en sú niðurstaða liggur fyrir. Í sjónvarpsfréttum RÚV í gærkvöld voru fyrir mistök birtar myndir af vefsíðu fyrirtækisins Feel Iceland með fréttum uppsagnir starfsmanna fyrirtækisins Marine Collagen í Grindavík. Feel Iceland í fullum rekstri og tengist ekki Marine Collagen að öðru leiti en því að bæði fyrirtækin hafa unnið Collagen úr sjó. Beðist velvirðingar á þessu. Reynt til þrautar þessa dagana að ná friðarsamkomulagi í átökunum á Gaza. Hlé hefur verið gert á viðræðum sem staðið hafa yfir í Doha í Katar undanfarna daga en Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, sagðist í dag ætla að senda samningamenn í næstu lotu viðræðna. Hann segist vilja frelsa sem flesta þeirra gísla sem Hamas-samtökin tóku í upphafi átakana. Anthony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, kom til Ísraels í morgun í sinni 9. heimsókn til Miðausturlanda síðan í október í fyrra. Just last week, the president put forward a proposal with Qatar and with Egypt to try to bridge the gaps that remain between the parties so that we could get agreement to what the president put out there a couple of months ago. In a very constructive meeting with Prime Minister Netanyahu today, he confirmed to me that Israel accepts the bridging proposal, that he supports it. It's now incumbent on Hamas to do the same. Hingað heim. 60 manns hið minnsta veiktust eftir að hafa dvalið í skálum og rangarvöllum í byrjun ágúst. Ekki vitað hvernig fólki smitaðist. Lokað var fyrir drykkjarvatna og rjúpnavöllum sem vinsæll áningarstaður hjá útivistarfólki eftir að E. coli-baktería greindist í neysluvatninu þar. Mengunin í vatninu reyndist væg og ráðast þurfti í frekari rannsóknir. Þá þegar hafði fjöldi fólks veikst. Matvælastofnun sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem segir að 60 manns hið minnsta hafi veikst eftir að hafa gist á rangarvöllum á síðustu vikum. Þar af séu 6 með staðfesta nóróveiru en ekki með E. coli, líkt og áður var talið. Þeir séu líklega fleiri því ekki hafi tekist að ná í alla sem voru á þessum slóðum, til dæmis ferðamenn. Ekki vitað hvort sýkingin hafi borist manna á milli eða með neysluvatni. Heilbrigðis eftirlit Suðurlands hefur séð sýnatöku á neysluvatni og meðal annars tekið sýni á 3 stöðum á rangárvöllum. Veikindi komi upp víðar en á rjúpnavöllum og leitast þeir við að staðsetja smitið með frekari sýnatöku. Sýni verða send til greiningar og rannsóknarstofu Erlendis til að kanna hvort nóróverur hafi borist í vatnsból. Skjálftavirkni við Sundhnúksgíga svipar mjög til virkni dagana fyrir síðasta eldgoss. Virknin hefur aukist dag frá degi og áfram getur gos eða kvikuhlaup nærri Grindavík hafist hvenar sem að mati veðurstofunar.
Landrís enn við Svartsengi og kvika heldur áfram að safnast í kvikuhólfi þar undir á svipuðum hraða á síðustu daga. Í síðustu viku var rúmmál kviku undir Svartsengi orðið meira en fyrir síðasta eldgos. Meira þessu tengt í dag og nótt er unnið við að hækka varnargarðin við Hagafell. Hann næst sundnungsgígarauðinni og mikið undir, segir jarðeðlisfræðingur. Enn reiknað með eldgosi á hverju stundu. Það betra að vera ekki fyrir þegar búkullurnar þeysast varnargarðasvæðið. Unnið allan sólarhringin við að hækka varnargarðin milli Hagafells og Sílingafells. En honum ætlað að verja orkuverði í Svartsengi. Það í raun og veru hann kominn í fyrstu hæðina, ef svo má segja núna. Þannig að teljum að þessi hæð, eins og þetta núna, það ræður vel við þunnarhraunnið og svona fyrsta apalhunns álaupið. En síðan eins og við höfum séð þetta gerast og þá þegar þau eru komin að þá belgjast hrauninu upp og hafa verið að þenja sig út marga metra. Eins og gerðist í júní þá lyfti hraunið sér upp fyrir varnargarðin ofan við Svartsengi og flæddi yfir. Það þá fyrst og nýtt svoleiðis viðbrað sem við erum að horfa inn í núna að vera þá í þeirri stöðu að geta lyft garðinum samlega sem að hraunið hækkar. Landslagið í kringum Sílingafell og Hagafell eðlilega mjög breytt og hraun fyllir upp í lægðirnar í landinu. Eins og sést á þessum drónamyndum sem Guðmundur Bergqvist tók í dag þá hefur hrauntaumur sem nú orðin mosagróin einhver tíman runnið niður brekkuna í átt að Svartsengi. Vegna nálæðarinnar við sundnúkskýjaröðina þar sem talið líklegt að gos kom upp gæti verið lítill tími til að taka ákvarðanir, renni hraunið í átt að varnagarðinu. Hérna verður þá skemmri aðdragandi og þessum er þessi punktur viðkvæmur og að samaskapi hér langt með stundir af því að hér eiginlega bara bein leið niður í Svartsengi. Þannig að þessi punktur gríðarlega mikilvægur og þarlendi svona þurfum við að horfa til þess að hafa svona meiri rýmd mögulega heldur en á öðrum stöðum. Landsþing Demókrataflokksins hefst í dag þar sem Kamala Harris verður formlega útnefnd sem forsetaframbjóðandi flokksins. Björn Málkvist, þú verið að fylgjast með vendingum þarna vestra undanfarna daga og vikur. Harris hefur verið með vindin í segli núna eftir hún tók við keflinu af Joe Biden. Það ekkert útlit fyrir að það breytist í þessari viku? Nei, ég held ekki. Flokksþing, stóru flokkana í Bandaríkjunum eru mjög stórir viðburður og mikið fjallað með fjölmiðlum. Það er næstu því hefð fyrir að fylgi flokkana og þeirra frambjóðanda svona tókist allavega upp á við í einhver tíma eftir að þessum viðburðum líkur og það gerist örugglega núna. Kamala Harris og Tim Walz hennar varaforseta efni komu til Chicago í gær en þau hafa verið á miklu flugi undanfarnar vikur. Til dæmis í Pennsylvania sem að verður sennilega mjög mikið sveifluríki og mikilvægt að sigra það í komandi kosningum í nóvember. CBS sjónvarpsstöðin birti í gær nýja könnun meðal líklegra kjósenda eins og það heitir. Þar kemur í ljós að Kamala með 51% fylgi, Trump með 48% og kannanir í þessum svona sveifluríkjum sem að hafa sveiflast á milli demókrata og republikana. Þær hafa sýnt núna undanfarið að síðan að hún tók við sem frambjóðandi af Joe Biden þá hafa demókrata verið að vinna þar á og er til dæmis komnir yfir í Wisconsin og Michigan. Landsþingi byrja núna í Chicago í kvöld og það lögð áhersla á svona samstöðu demókrata. Þessi samstaða til staðar? Hún er vissulega til staðar hvað var það andstöðuna við Trump. En hún kannski ekki að öllu leiti til staðar þegar kemur að til dæmis spurningunum um Ísrael, Hamas og Gaza og átökin þar. Það hafa verið mjög harðar umræður meðal demókrata undanfarnar vikur og mánuði stefnu stjórnvalda í Hvíta húsinu gagnvart Ísrael, gagnvart Hamas. Mörgum finnst ekki nóg gert til að þrýsta á Ísraelsmenn semjum friðið að vopnahlé. Reyndar var Blinken við sáum Blinken núna áðan bara talaði um þetta og þeir halda áfram að reyna að þrýsta á Ísraelsmenn og það væri kannski ekki voðalega vont fyrir demókrata að kæmi einhvers konar niðurstaða akkurat núna í þessari viku á meðan að landsþingi stendur. Þessar deilur og sem verður örugglega mjög mikið reddar á landsþinginu. Það endur óma kannski líka sögulegan landsfund sem að demokrata héldu í hérna Chicago 1968. Þar var einmitt mjög mikið tekist á stríð sem að Bandaríkin tóku þátt í.
Skuggi Víetnamstríðsins lá eins og mara yfir bandarísku þjóðlífi haustið 1968 og setti að sjálfsögðu sinn svip á landsfund demókrata í Chicago seinnipart ágústmánaðar. Lyndon B. Johnson forseti hafði lýst því yfir að hann myndi ekki sækjast eftir endurkjöri þannig að verkefni landsfundar demókrata var að útnefna nýjan frambjóðanda fyrir valinu varð Hubert Humphrey varaforseti Johnsons. En stóra máli var hins vegar stríðið í Víetnam. Þáttaka bandaríkjamanna í þeim átökum hafði klofið bandarískt samfélag og þúsundir komu til Chicago til að mótmæla áframhaldandi hernaði og kalla eftir friðarviðræðum sem voru í gangi en höfðu ekki leitt til neins. Lögreglan í Chicago beitti mikilli hörku gegn mótmælendum, deilurnar náðu á landsfundin sjálfan og allt þetta var til þess að skerpa brotalínur í demokrataflokknum gagnvart stríðinu í Víetnam. Og til að kvitta fyrir þetta þá tapaði Humphrey naumlega í kosningunum í nóvember 1968 fyrir Richard nokkrum Nixon og það liðu næstum 30 ár þangað til að demókratar komu aftur með svona fund til Chicago og þá var Bill Clinton útnefndur á sitt seinna kjörtímabil 1996. Svo við beinum nú athyglinni aftur að þinginu sem er að hefjast núna í kvöld. Hvernig lítur dagskráin út? Já, við erum að horfa núna á beina útsendingu frá þinginu. Svona salurinn hægt og bítandi að fyllast. Það eru þúsundir, mér minni 4000 fulltrúar að koma á þingið. Mikill fjöldi fjölmiðla og annarra sem að sækja hann en viðbörð. Joe Biden, bandaríkjaforseti, heldur ræðu í kvöld. Það sem hann svona réttir kefli til Kamilu Harris. Obama hjónin, Barack og Michelle verða morgun, sömuleiðis Hillary Clinton. Bill Clinton, fyrirverandi forseti, kemur á miðvikudagskvöld sem á Tim Walz, varaforseti og svo á fimmtudaginn verður Kamala krýnd. Við fylgjumst með þessu öllu saman. Takk fyrir komuna hingað, Björn Málkvist. Og þá að allt öðru, því samfélagið í Hrunamannahreppi í sókn og íbúum fjölgar jafnt og þétt. Nýtt íbúahverfi, tvö hótel og baðlón eru meðal verkefna á teikniborðinu. Við stöndum nú hérna í nýju hverfi sem þar sem við kennum allar götur við fjöll og tindi í Kerlingarfjöllum. Núna erum við Farnborgartanga og næsta gata hér fyrir neðan Loðmundartangi. Í nýja hverfinu stendur til að byggja 180 íbúðir. Búið að úthluta öllum lóðum í þessum tveimur götum sem byrjað að byggja við og tók ekki langan tíma að koma þeim út. Áætlanir gera ráð fyrir að hverfið verði fullbyggt eftir 20 ár. Þessi framkvæmdahraði er langt umfram þær vonur og væntingar sem sveitarstjórn hafði þegar var byrjað á þessu verkefni. Auk þessa nýja hverfis verið að byggja íbúðarhúsnæði við Litlu Laxá í miðbæ Flúða. Þar stendur einnig til að byggja 67 herbergja hótel og baðlón. Við golföllin á Flúðum eru líka áform að byggja hótel. Það verkefni þó enn á byrjunarstigi og í skipulagsferli. Aldís óttast ekki að verið sé að ráðast of geisti uppbyggingu. Sveitarstjórnin tali fyrir hóflegri fjölgun íbúa. Innviðir hér eru, myndi ég segja, óvanalega sterkir. Hér er gríðarlega öflug hitaveita, vatnsveita er hér alla sveit, hér eru lóðið til staðar, grunnskólinn getur tekið við fleiri nemendum og já, leikskólinn svona, hann getur, en þá við erum að taka inn börn frá 16 mánuð aldri og það gengur vel. Þannig að, og svo höfum við huga að fara í stækkun þar strax jafnvel á næsta ári. Á bænum Gilhaga í Öxarfirði fara bændur ótroðna slóðir í búskapnum. Þau kalla sig ullarbændur. Kaupa ull af nágrönnum sínum og vinnúrinni lopa í lítilli vinnslu og bæjarhlaðinu. Og okkur langaði í eitthvað svona ferðamanna tengt hérna að skapa okkur atvinnu á bænum sko. Fyrir 5 árum fengu bændurnir á Gilhaga 2 í hendurnar ókláraða viðskipta áætlun sem þau langaði til að vinna lengra. Þau tóku stökkið og sjá ekki eftir því. Þannig að við tókum bara við þessu og gerðum að okkar sko. Og þá var ekkert aftur snúið. Og ullarvinnslan hefur nú skapað heilt ársverk heima á bænum og vel það. Hverju kaupaðu ull? Mjög mikið prjónunar, íslenski prjónunar, kaupa til að prjóna sér peysur. Og svo koma útlendingar mikið til að kaupa sér tilbúnar peysur. Þau kaupa eingöngu ull af bændum í nágrannasveitum og Guðrún segir að lítil staðbundin vinnsla helli marga sem prjóni úr ull. Við fáum alveg gesti sem að segja það hreint út að þeir vilja styðja við bændur, vilja kaupa beint frá bíli og líka fólk sem að vill kaupa svona náttúrulega afurð. En er til í dæminu að bændur komi sjálfur með ull af einhver uppáhaldsfé til þess að búa til svona? Já, og við erum að gera það sko. Við getum, svo lengi sem ullin af svæðinu, að þá getum við tekið uppáhaldskindina þína og spunnið í band. Okay. Hún segir að svona litlar ullarvinnslur heima á bæjum séu algengar í öðrum löndum, en íslenskir ullabændur séu ekki margir. Nei, það eru tvær svona vinnslur á landinu.
eins og er og vonandi koma fleiri. Nei, Baldvin, Kastljós hefur komið úr sumarfrí. Hvað bjóðu þið upp á í kvöld? Já, við ætlum að tala aðeins vindorku. Þetta verður nú líklega svona eitt af stóru deilumálunum á þingi í vetur og það ýmis sjónarmið. Við ætlum ekki svona taka náttúruverndar sjónarmiðin fyrir í þættinum í kvöld. Miklu frekar að tala svona stöðu sveitarfélaganna og laga og reglu umhverfið og þeir koma til mín Finnur Beck sem framkvæmdastjóri Samorku og svo Haraldur Þór Jónsson, hann oddviti Skeiða og Gnúpverjahrepps og hann hefur svona látið mikið af sér kveða í umræðunum þessi mál síðustu daga. Við fylgjumst með því. Og þá var veðri. Heldur hægari norðlæg átt á morgun og dálítil væta suðaustanlands víða létt skeið á suður og vesturlandi en búast má við stöku skúrum suðaustanlands síðdegis. Hiti 5 til 15 stig hlýjast sunnan heiða. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Mikilvægir leikir eru á dagskrá úrvalsdeildar karla í fótbolta í kvöld þar sem öll 6 efstu lið deildarinnar verða í eldlínunni. HK og Fylkir sem berjast á botninum mættust í gærkvöldi. Eftir rautt spjald og tvö mörk á lokakaflanum lyftu Fylkismenn sér upp á botninum. Og svo gæti enn farið að botnliðinu HK verði dæmdur ósigur í leik gegn KR sem annars verður spilaður á fimmtudaginn. Við förum yfir málið í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þriðjungur þjóðarinnar verður heitavatnslaus í kvöld og á morgun þegar loka verður fyrir heitt vatn á stórum hluta höfuðborgarsvæðisins. Aðgerðin svo stærsta í sögu veitna. Vararíkissaksóknari var í dag beðinn að skila vinnutölvu og lyklum en beðinninn afturkölluð þegar hann mótmælti. Ráðherra mun líklega ekki hafa tekið afstöðu til brottvikningar hans þegar hann á að snúa aftur úr frí. Kamala Harris verður formlega útnefnd sem forsetaframbjóðandi demókrata á landsþingi flokksins sem hefst í dag. Búast má við deilum afstöðu flokksins og stjórnvalda til átakana í Miðausturlöndum. Varnargarðurinn við Hagafell er orðin og yfir 12 metrar á hæð. Unnið dag og nótt við að hækka hann enda mikið í húfi því þaðan beinleið niður í Svartsengi. Í lítilli ullarvinnslu norður í Öxarfirði spinna ungir bændur lopa úr ull frá nágrönnum sínum í sveitinni. Margt prjónafólk sækist sérstaklega eftir lopa beint frá bíli. Þessum fréttatíma að ljúka, það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Næstu fréttir verði í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. Hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir@rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Kvöld á RÚF. Æskuslóðir. Nýir íslenskir heimildaþættir þar sem Viktoría Hermannsdóttir kynnist æskuslóðum viðmælanda sinna í ýmsum bæjum og hverfum. Sofðu vel. Sænskir heimildaþættir þar sem svefnsérfræðingurinn Kristján Benedikt aðstoðar 4 einstaklinga með mismunandi svefnvandamál. Að baki hvers manns. Danskir dramaþættir hinn skapstóra Mikael yfir kokk á einum fremsta veitingastað Kaupmannahafnar. Tjú te kún.